abakenyezi bashoboye kubaka inzu, abakenyezi bashoboye gukora imirimo itandukanye aho rikora abagabo uno musa akaba aribo bayikora. Ni bya bintu uvuga ati umukenyezi ashoboye muri rusange. Hariho akantu k'agashuri, ni igitangaro kubona akantu k'agashuri, ishure mwese ishure rya leta twashitse neza bakora abana ku mayimaje twashitse afise abana ashika nko ku 70 ngahe bariko bariga n'umwigisha umwe n'ibiro byo hasanzwe yicaye ko murabibona. Nicaye catumye uvuga ati reka shinga ishure ry'abana bana ni ntambamye wari wabonye yari yashikiye abana bana. Abaza nti aba bana ko ari mu barabara bimeze gute, bavuga ati ishure riri kure kandi abana byeyi bo ngaha ntidufise ubushobozi bwo kurekura abana ngo baje ku ishuri. Usanga umuvyeyi afise abana batanu, afise ubushobozi bw'abana batatu, babiri bakaba bari muhira kandi harageze ko bakora iki, ko batangura ishuri. Hanyuma mbona abana ni benshi kuko wabibonye abana banyakira bagize biti, ndavuga nti why not mushira ikintu ngaha abana nkabokipa naho hataragira ubushobozi bwo kuja ku ishuri bataraburonka, reka je ndabokipe basi babe baramenya gusoma no kwandika. Nimba abavyeyi batazashoboka ko abana babaronka umusozi bwo kugenda, ariko baze bazi gusoma no kwandika. Nimba bitazokunda ko uwo mwana agirwa amahirwe yo kuja ku ishuri, reka basegira amahirwe yo kwiga mu ishure ry'ubuntu. Hari ubona ariko urakora ibintu nk'iba kibaza ko ubifisemwo inyungu nivyo cyane. Yes, inyungu ufisemo ni imwe, nuko abana bariko barashika ku nzozi zabo, kuko umwana yahora atiga. Ivyo bita inyungu abantu ndabizi ko bavuga ngo yunguke amafaranga. Jewe inyungu yanje nuko abana bamenye gusoma no kwandika bakava mu barabara, hanyuma nanje je naho nopfa bakavuga ati hari ikintu kimwe yasize akoze cyonyine, yarasize ishure kuri umusozi, jewe nize gusoma no kwandika kubera tantine soso. Iyo niyo nyungu jewe ndayibonamo, ariko inyungu y'amafaranga niba ari washatse kuvuga nta nyungu irimo. Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Ndi kumwe n'umwe mu bakenyezi, abakenyezi bashoboye kubaka inzu, abakenyezi bashoboye gukora imirimo itandukanye aho rikora abagabo uno musa akaba aribo bayikora. Ni bya bintu uvuga ati umukenyezi ashoboye muri rusange. Ndakora mukije. Ndakora mukije cyane nawe Patrick. Umeze neza. Meze neza cyane. Akazina karanje. Akazina kanje banyitera Dukunda Solange, ariko abantu benshi bamenyere ku izina rya Soso cyangwa Tantine Soso. Tantine Soso umva biba byavuye mu bintu by'abana cyane. No musi twakugendereye n'ahantu novuga ko atari hafi, ni kure gato ya Bujumbura Meri, aho hariho akantu k'agashuri, ni igitangaro kubona akantu k'agashuri, ishure mwese ishure rya leta twashitse neza bakora abana ku mayimaje twashitse afise abana ashika nko ku 70 ngahe bariko bariga n'umwigisha umwe n'ibiro byo hasanzwe yicaye ko murabibona. Nicaye catumye uvuga ati reka shinga ishure ry'abana bana ni ntambamye wari wabonye yari yashikiye abana bana. Icatumye nshira imbere kuza gutangura ishure ry'abana ngaha ni ibintu byanje narifise kuva kera, kuko ndakunda abana na cyane cyane abana mbashaka ko abana babaho neza, ariko bivanye n'ukuntu nyene igihugu cyacu cyagiye kigira ibibazo bina biriya, iterambere rikamera nkaho risubiye inyuma gatoya, leta byose ntiyari kubishobora. Jewe nahagaze ku civugo umukuru w'igihugu yakunze kuvuga avuga ngo leta nkozi leta mvyeyi, arasubiramwo aravuga ngo twese hamwe birashoboka. Hanyuma ndavuga nti ko yavuze gutya, burya yavuze ko twese turabavyeyi, yavuze ko turi muri leta igomba gukora. No kuvuga nimba ndi umuvyeyi rero none abo bana bo bari bimeze gute, jewe no kuri ki kugira ngo mbe umuvyeyi, mbe muri leta mvyeyi, mbe muri leta nkozi. Hanyuma nca ndavuga nti reka, kuko nasi ufise ibikorwa byinshi cyane mugabo bisanzaye, nkora mu bana b'imfuvyi, abatishoboye, bamwe barabara, muganda ndavuga nti ko duhaye uburenganzira bwo kwitwa ngo leta mvyeyi leta nkozi, twese turabavyeyi kandi turabakozi. Nca ndigira inama rero aha hantu ntangure ishure, kuko nahasanze hari ikibazo c'amashure. Amashure wari uje gukora iki kugira nahora ndahagira utu evenement two gutanga amakaye, amatwa scolaire mu kwezi kw'icenda, nkatanga amakaye, nkatanga ibikoresho by'ishure, nkahereza abana batishoboye cyangwa abana b'imfuvyi kuri umusozi bari basanzwe bamenyereye. Hanyuma mugabo igihe kimwe ndaza nje kubitanga, mbona abana bari mu barabara ni benshi, ndabaza nti aba bana ko ari mu barabara bimeze gute, baravuga ati ishure riri kure kandi abana byeyi bo ngaha ntidufise ubushobozi bwo kurekura abana ngo baje ku ishuri. Usanga umuvyeyi afise abana batanu, afise ubushobozi
bw'abana batatu babiri bakaba bari muhira kandi harageze ko bakora iki ko batangura ishuri hanyuma mbona abana ni benshi nkuko babibonye abana banyakira bagize gute ndavuga nti why not ntushira ikintu ngaha abana nkabokipa naho hataragira ubushobozi bwo kuja ku ishuri bataraburonka reka je ndabokipe basi babe baramenya gusoma no kwandika nimba abavyeyi batazoshoboka ko abana baronka ubushobozi bwo kugenda ariko baze bazi gusoma no kwandika nimba bitazokunda ko uwo mwana agirwa amahigwe yo kuja ku ishuri reka basegira amahigwe yo kwiga mu ishure ry'ubuntu ishure amuvuze ko amashuri yabo yari kure cyane ariko ishure tubona ngaha basanzwe bigiramo tubona agashure gatoya koko wakaronse gute ico naco kugira ngo ndakaronke nabanje kuraba niga nyene akarere kose ndaba kuko hari ahantu bita mu Bugari ni hariya hirya aho hantu n'ahantu hirya y'umwonga bita Mugoyi no kudafise umwanya twari kujayo aho hantu hari imiryango ikenye cyane kuri ibabaje mu by'ukuri rero cyane cyane cyasanga abo bana nibo bafise ico kibazo nta mwana wo muri ako gace higa nk'abana nka 10% baja ku ishuri abana benshi bari mu barabara ndagenda rero abana ndabegeranya ndavuga nti reka ndondera inzu hafi bashobora gushikana umwana wese ashaka kwishikana ku ishuri ndondera inzu rero ndayipanga napanze araga chambre gatoya napanze inzu ijya mwabonye hanyuma tugitangura rero nico gira ndakubwire twatanguye ku birago twicara ku birago kuko nta ntabe nari mfise nagenda gura ibirago mu isoko mu Kanyosha ndabizana ndabisasa amashusho nayo rayabona twiricara hasi hadufise akajagari kenshi bakinjiza ibirato bagaca bicara kuri ca kirago buke nkongera nkagihanagura nkagikoropa bamaze kubona gukoropa ikirago hanyuma nkakizinga wabibonye mu biro ko ariho bigishinze bijya birago hanyuma mu nyuma rero Imana irantera iteka ushobora gukoresha zirya ntebe amabanga wabonye ubu rero nuvuga ko turi muri VIP wabonye ko turiko bimeze neza cyane hari nambamye ugeze uhuraho kugira ngo agashure tukabone kameze uko intambamye nahuye nazo cyane kuko hasi natanguriye mu kandi gashure ako gashure rero karava hakava imvura iguye bigaca biba amazi agaca dutemberamwe muri bya birago nkaca mpagurutsa abana bya birago nkabizinga nkabihagarika ngaho mu nyuma ndahava nimukira ngaha maze kwimukira ngaha rero naho nyene ntihari hugaye bijya biyo wabonye biriko twabishize ko ejo ariko twari dufise ibikarto navyo biraboneka biraza kubona ku mashusho imvura naho nyene ikagwa ikatwinjira muri uruherezi twongera tugahaguruka bya bintu bigatota twongera tukazinga gutyo ni yahe vision ufise kuva kera gushikana no munsi kuri aba banyeshuri bawe vision mfise nuko abo bana kuko ari Burundi bw'ejo nshaka ko batera imbere bagakura hanyuma bakazovuga bati natwe igihugu cacu reka tugifate mu mugongo abana bari nyuma nico ndabigisha imbere yuko dutangura kwiga ndabwa nti ibi nabakoreye nshaka ko nimwakura muzobikorera abandi kugira ngo twagure igihugu cagukigwe cyane cyane mu iterambere ko nta terambere ritagira ubumenyi ndashaka ko ubumenyi bwaguka bikagera kuri abana bakagira icyo bimariye hanyuma igihugu cyacu kigatera imbere hari ubona ariko urakora ibintu nk'iba kibaza ko ubifisemwo inyungu koko nivyo cyane yes inyungu mfisemwo nimwe nuko abana bariko barashika ku nzozi zabo kuko umwana yahora atiga ivyo bita inyungu abantu ndabizi ko bavuga ngo yunguke amafaranga jewe inyungu yanje nuko abana bamenya gusoma no kwandika bakava mu ibarabara hanyuma nanje je naho nopfa bakavuga ati hari ikintu kimwe yasize akoze cyonyene yarasize ishure kuri umusozi jewe nize gusoma no kwandika kubera atazindi soso iyo niyo nyungu jewe ndabibonamo ariko inyungu y'amafaranga niba ari washatse kuvuga nta nyungu irimo iri shuri no munsi bariga navuga ko ari nka garden cyangwa maternelle ni ishure uko ni ishure primaire secondaire bizuzaga nibwo yabufasha bose kuri ico kintu nimbara bo gufasha kuri primaire cyangwa secondaire nukuri abantu baba bavyumva abo bumva kandi sinzikizwe fise staff zibiri fise umudamu akora ubuyi bwabo akora amasuku agakora n'ubuyi bwabo kuko ubwa mbere byose nije nabikora narateka nkakoropa nkabigisha mbona mu nyuma bibaye birebire bibaye binini hanyuma cyane igira inama yuko norondera umuntu adufasha guteka ubuyi
akongera akoza ibikombe by'abo bana, akongera akabakarabisha intoki kuko urabona nk'ubu amaso yateye. Tuba dufise umudere agomba kubigisha gukaraba neza batashe canke mbere yuko binjira mu ishuri ngo ntibandukizanye amaso. Uwo turamufise, hanyuma nkaba afise n'ujya mwigisha, ujya n'umwigisha afise diplome y'ubwigisha, afise uburambe mu kwigisha abana, bamwita Madame Aline. Okay. Nkuko nako ndayasozera, ni umukenyezi umwe mu bakenyezi bashoboye yagerageje gushinga ishure ry'abana agafasha n'abakenyezi bagenzi biwe muri rusange. Asante cyane. Urakoze cyane nawe.